Ontología, el ser infinito. Deducción de los atributos negativos. Atributos negativos fundamentales. Infinitud. El absoluto es un ser no finito o infinito. Por conocimiento propio sabemos lo que es un ser finito. Es un ser que se opone a otros, que es extraño a otros, que está limitado por otros, que en consecuencia puede entrar en relación con otros, sufrir su influjo, enriquecerse a su contacto. Todas estas características del ser finito reflejan su fundamental relatividad respecto de un ser que escapa totalmente a estas imperfecciones, que no tiene los caracteres propios de lo finito, que es trascendente con relación al orden de los seres finitos. Este es el sentido claro de la infinitud divina, es la negación de la finalidad ontológica, de la finitud ontológica. El ser infinito es un ser que no se opone a ningún otro, que no está limitado por ningún otro, que no es extraño a ningún otro, ni siquiera a otro ser finito, pues los precontiene adecuadamente como causa total. El ser infinito no está en relación con los seres finitos, no sufre su influencia, ni puede tampoco recibir de ellos aumento de perfección. A veces expresa la infinitud divina en términos positivos, definiéndola como plenitud de ser, en oposición a la finitud o medida de ser. Pero esta manera de hablar es metafórica, porque el término plenitud no añade a la negación de la finitud, sino la imagen de un recipiente bien lleno o de una capacidad cumplida. Entiéndase bien, la realidad expresada por el concepto de infinitud, cuando se dice que Dios es el ser infinito, es sumamente positiva, mas nuestra experiencia no alcanza sino seres finitos y Dios únicamente nos es accesible como implicación trascendente de lo finito, por lo que nos vemos reducidos a caracterizarlo mediante conceptos negativos y, en primer lugar, mediante el concepto negativo de infinito. Es muy importante observar que el infinito ontológico no debe confundirse con el infinito matemático o cuantitativo, ya se trate de cantidad continua, ya de cantidad discontinua. Por esta razón nos parecen inoportunas las sugerencias de quienes quisieron hacer representar positivamente al infinito ontológico como el término inaccesible para nosotros de un movimiento del espíritu que superase indefinidamente todo límite concebible. Tal modo de hablar tiene el inconveniente de presentar al infinito como el máximo hacia el cual tiende lo finito en su acrecentarse. Ahora bien, esta noción aplicable al infinito matemático no puede convenir al infinito ontológico. La infinitud es el primer atributo distinto de Dios y por consiguiente infinito es en metafísica el primer nombre propio del Ser Supremo. No hay duda de que Dios es también el absoluto o el incondicionado, y que dicho atributo es igualmente un atributo distinto del Creador. Mas en orden del conocimiento humano, la existencia incondicionada no nos es conocida como atributo característico de Dios, sino en cuanto hayamos establecido que el absoluto es trascendente a lo finito, es decir, infinito. La infinitud es pues el primer atributo característico de Dios, el concepto necesario y suficiente para distinguir a Dios de todas las criaturas. Aseidad. El infinito es un ser absoluto o incondicionado. Todo el proceso dialéctico que hemos seguido a través de la ontología tiende a establecer que la realidad absoluta o incondicionada,
cuya existencia se impone desde los comienzos de la reflexión metafísica, debe buscarse más allá de lo finito. Solamente el infinito es no relativo, no condicionado, no dependiente, no causado. Luego sólo Él es de suyo necesario, sólo Él existe por sí mismo. En resumen, el infinito es a la vez el absoluto, nuevo nombre propio metafísico de Dios. Atributos negativos derivados. Una vez definidos los dos atributos negativos fundamentales, podemos pasar a la deducción de los atributos negativos que están necesariamente implicados en los primeros. Esta deducción nos llevará a negar del infinito todas las características esenciales a lo finito en cuanto tal, y después los caracteres esenciales de la categoría de seres finitos que conocemos distintamente, los seres corporales. Inmutabilidad. El infinito es inmutable. El sentido de esta nueva tesis es claro. El infinito escapa totalmente a las condiciones del cambio, tal como lo conocemos en el mundo finito. No solamente no cambia de hecho, sino que excluye por su misma naturaleza toda posibilidad de cambio, ya sea para devenir lo que él no es, ya sea para dejar de ser lo que es. En resumen, el infinito es indeterminable, imperfectible e indefectible. El infinito es inmutable por ser incondicionado. La mutabilidad entrañaría dependencia. En efecto, todo sujeto que cambia depende de una causa extrínseca. El infinito es incondicionado o independiente. Luego, el infinito no puede cambiar. Es muy importante no entender la inmutabilidad divina de una manera grosera e imaginativa, representándose el infinito como un ser en inmovilidad, inerte, indiferente, paralizado, incapaz de toda iniciativa y condenado al estancamiento so pena de perder su inmutabilidad. Estamos seguros de que esta caricatura de la inmutabilidad no ha seducido a veces el espíritu de los filósofos y de los teólogos. Más adelante encontraremos vestigios de dicha seducción. Sea de ello lo que fuere, es necesario que nos atengamos estrictamente al enunciado del principio. El infinito excluye todo cambio, esto es, toda alteración. Es imposible que devenga otro, no puede perfeccionarse ni malograrse bajo la influencia de una causa extrínseca. Simplicidad. El infinito es simple. Simple significa no compuesto. Compuesto significa constituido de partes, de elementos unificados. El enunciado de la tesis afirma que el infinito excluye toda composición, toda pluralidad de partes constitutivas. Ya sabemos que todo ser finito es compuesto en el orden de la sustancia y en el de la actividad. Ahora se trata de demostrar que inversamente todo compuesto es finito, a fin de que vengamos a excluir del infinito toda composición por entrañar esta finitud. La prueba de la simplicidad divina puede formularse como sigue. Toda composición en su ser implica la composición constitutiva de lo finito. Ahora bien, la composición constitutiva de lo finito implica la finitud. Luego toda composición implica finitud. La mayor es el resultado de la naturaleza misma de toda composición. En efecto, toda composición implica una pluralidad, una diversidad de partes reducidas a unidad. Ahora bien, toda diversidad real, toda no identidad en el ser comporta como implicación metafísica fundamental la composición de un principio de similitud y de un principio de diversidad, composición constitutiva de lo finito, porque sin esta composición es imposible evitar la identidad pura del monismo absoluto. La menor no presenta ninguna dificultad. Es evidente que la composición constitutiva de lo finito entraña la finitud,
puesto que constituye el ser en cuanto finito gracias a su principio de limitación o de diversidad. Así pues, toda composición o bien coincide con la composición constitutiva de lo finito o bien la presupone. Se observará que la simplicidad divina excluye especialmente toda composición entre los atributos de Dios. Estos sólo son distintos en nuestro modo de conocer, por el hecho de que somos incapaces de expresar en un solo concepto todo lo que sabemos de Dios. Mas nuestros múltiples conceptos designan en Dios una única e idéntica realidad simple, de la que no tenemos idea propia.